Аҟәа ақалақь Чачхалиа ихьӡ зху амҩаду аҟны игылаз анхарҭа аҩны амца ацралеит ашамҭазы. Абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа уи азы адырра анроу иаразнак амҩа иқәлеит. Аҩны аԥшәма дахьыҟамыз иахҟьаны агәашәи ашәқәеи аркын. Убри аҟнытә аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ацаԥхақәа ԥҟаны аҩны иҩналаны амца арцәара иалагеит. Аҩны зтәу Геворг Балиан иҳәеит амца ԥхасҭа дук шыҟанамҵаз, абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирыбзоураны. Иара иажәақәа рыла, аҩны иамаз афымца мҩангага цәаҳәақәа акыр иажәхьан, убри акәзар ауеит абылра аҟалара зыхҟьаз. Аҩаша ашьыбжьышьҭахь 17 сааҭ рзеиԥш Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан инхо Игор Кокоскериа иҩны амца ацралеит. Абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа уахь амҩа ишықәлазгьы, аҭыԥаҿ инеиаанӡа аҩны былхьан, иара иалаблит аҩнымаҭәа. Гәдоуҭа араион ахадараҟны иаԥҵоуп акомиссиа, изларылшо ала, абылра иақәшәаз ацхыраара изыҟаҵаразы. Ахаш аҽны абылра ахьыҟалаз ақыҭахь ихалеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Барцыци араион анапхгара рхаҭарнакцәеи. Дара ирҳәеит изларылшо ала ацхыраара аҟаҵара шеиҿыркаауа. Ари аус ҳаргьы ҳадгылоит ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы. Абра иааины имцацәҳауеит, ҳара иқәынхо акәым, Аԥсны Гәдоуҭа араион изаахьоу зегьы абас иааины. Аҭаҳцәа бзиоуп, рыракәырдац ихаблак ацхыраара ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, аха аҳәынҭқарра аганахьалагьы убригьы возможность ҟалозар убасгьы хәыҷык ацхыраара ҳаиҭашәҳәар сҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит ҭагалани аӡыни афымца лашара ахархәара аԥҟарақәа еиларымгарц азы. Избанзар, афымца лашара ахархәара иахҟьаны абылрақәа ҟалар алшоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Алықьса Гәхаа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.